Туохха биһиги олохпутугар олох балысханнык киирэн барбыттарыгар мин уопсайынан уруккуттан туох оҕуспун авантюристка, риск иһин диэбит курдук туохха уонна хаҥаны туох хаҥа баарын, туһаҥа технологияны барытын билэ-көрө сатыыбын сөп. Ол иһин бу туох дьикти хаччытай, бу туох аныгы үйэ туох эрэ олох туоҕа быһыылаах диэммин, олох дьиҥнээх фишката быһыылаах диэммин, ол хаҕана олох кыраһыанаҕа былаттаатым, чекарты историябын кэпсиэм дии, хайда академия кэлбиппин. Туохха былаттаатым буолна ыһыанаҕа, буолна буола ол хаан ол кып-кыра суумалааҕа тилэр ылаттаатым биткоин, эфириум, чаһаамай маннык топовай криптовалютала диэн былаттаан бараммыт үлэйбитин хаҕалаабыппыт. Дьоннорго билиһиннэрбиппит, гыммыппыт, хайаабыппыт, онтон дьон барыта это все пустышка, это все туох диэбит курдук, да, пузырь, это все лопнет, иэн диэннэр ыҥыраастык бары эппиттэрэ. Вот, ону истибэккэбит туох эрэ дьэ маннык истээх быһыылаах диэммит олох просто түһүммүппүт ол хаҕана. Түһүнэн баран хайаабыппыт үлэлээтибит хаччы олох киирэн барда хаччы баҕата дьэбби туоҕа киирэн хааллыбыт олох хаччы били туоҕа диэбит курдук били хаччы потогун ортотугар киирдим. Вообще ол хаҕана иһэр. Киирэн бараммын 2018 саҕаланыыта туох ол кыһыныгар декабрьга эмискэ баай туох баар ити криптовалюта туох барыта барыта уһулуойан таҕыстылар. Уу, 20 000 доллар буолааҥаллар биир биткоин. Оттон мин 300 долларга эрэ ылбытым. 20 000 доллар диэн биир биткоин, если буоллаа мин ыларбар где-то, если бы холоон улаҕана доллар көрөйтэ, ну где-то где-то 120 тыһыынча курдук быһылаат. 18 120 тыһыынча диэн былаттаабытым. Ровно хайаама э? Аха, кылгас соҕустук онно дьарыктаммытым, онтон дальше. Ага, Короче, просто хаччы тоҕор киирэн ааллым, наһаа элбэх хаччыны олох матайдаатыбыт, наһаа элбэх хаччыны туох да хиэрэ уох били финансовая безграмотность диэбиккэ дылы үттүлбээс туттан хайаан ыһан тоҕон диэбит курдук үлэлээн гынан эмискэ туох барыта били эстэрин курдук пирамида эстэрин курдук да барыта пышкан аҕалла. Ол курдук биһиги эмиһиргэ лахкан олоро түстүбүт. Ол курдук туох араас ити олох туохтарын диэбит курдук очурдарын, препятствияларын ааһан билигин дьэ өйдөөтүм туох диэн. Харчы мээнэ бэриллибэт, киһи үлэлээн, хамсаан, дьоҥҥо үтүөнү оҥорон киһи туохха бу манныкка биһи курдук академия маннык кэлэллэр эбит. Үтүөнү дьоҥҥо баҕарар буоллаххына, үтүөнү ордук доруобуйа, олоххо активнай позициялаах буолуоххун баҕарар буоллаххына, бу туохтан даҕаны самныбакка, туохтан даҕаны били охтон түһэн баран били бүдүрүйэн ону ыһытан хаалбакка ойон туран ойон туран тэбинэн баран дальше барарга диэн. Ол курдук аан бастаан мин Туйаарына хайдах булбуппуна диэри туохха Инстаграмҥа хасыһа олороммун туохха олох алхаска мин киниэхэ подпискам да суох этэ алхаска миэхэ тахсан кэллэ били онлайн туоҕа кэпсээһинэ уонна олороммун хайда эрэ зацепила диэбит курдук да хайда эрэ Туйаара харизмнаах баҕайы дии бэйэтэ маннык туохтаах тардар бэйэтэ тардар туох эрэ күүстээх онно киирэн мин истээччи буоллум дьэ боростуой баайытык бэйэтин сахалыы тылынан тиэрдимтиэ баҕайы тылынан чөй баайытык кэпсээн-ипсээн бөҕө олорорун болҕойон истээччи буоллум хата Мин дьолбор. Оннук истээччи буола олороммун дьэ хайда эрэ өйбөр киирдэ. Аһаа диэтим иһит. Аһаа диэн туох баатык буолбатах. Короче, уруккуттан уруккуттан мин бааттары битэмииннэр иһэҥээр этим да. Бэйэбин көрүнэ сатыыр этим, гына сатыыр этим, онно буолна бу клеточное питание диэн аан бастаан истэр тылым этэ. От уруккуттан истэр эт хайда эрэ били маннык тохтотон, дьолоҕойбор тохтотон диэбит курдук өйдөөбөт этим иһэ. Онтон били биодобавки, витамины боростуойдаа оннуктары ыламмын иһиир этим, гынан баран улахан эффект ылбат этим. Онтон бу клеточное питание, хотя бу маннык этим, билигин маннык буоллум диэн туйаар кэпсии олоругар истэммин, аа, хайа бу наһаа үчүгэй аһылык Пареппатта клеточное питание диэммин дьэ тохтооммун истэммин хайаатым өйбөр маннык гынным онтон сылдьан хайда эрэ дьэ хайаан кэбистим һэп эми как всегда били төбөбүттэн түһэрэн кэбистим онтон Аня тахсыбыта миэхэ Анна аймак кыыһым уонна эттэ бу клеточное питание дьахтан сылдьабын хайа туохтаа миэхэ туохтаайын диэтэ короче Аймак киһи бэчэкиир эрэйбин Туйаара киириэм дии сылдьан бараммын, санаам уларыйан, туохха ол кыыспар киирэн хааллым. Ол курдук чаһырыттыбыт, гынныбыт, ол киирэн бараммын чэ заказтаан иһиэтим, ой, наһаа үчүгэй этэ олох просто астынным аҕай. Сразу результат ылан киирэн бардым. Энергия буоллум, сүүрэн-көтөн, гынан аны туран аһар энергия ылынан хаалан мээнэ-мээнэ эмиэ как всегда Киһи били хайаабат диэбит курдук да били улахан үөрэх буолбат эбит. Бастыҥ биир улаханнык кымньыланнаххына диэбит курдук улаханнык били кыратык маннык киирэн ыллым иһин биир тема бар. Киирэн ыллым уонна иһин биир эмиэ оройбор бэрилинним бу эмиэ иһин биир. Ол гына сылдьаммын, чэ бу туохтарын академия диэни улаханнык хайаабаппын олох вообще туох ойуол эмиэл биир иккитэ шоуран киирэн иһиттим туоттах хаһыытаабыт туоттах хайаакы вообще таркын араарыҥ эбистим. Дальше оннук буккуллаһырыттым. Онтон буоллаана оннук гынаммын хаччыйын сүтэрдим гынным. Оннук гына сылдьаммын чэ туйаараалыын туйаараа тахсарга быһаарынным. Чэ уопсайынан хайдаҕар эбит диэммин. Киирэммин кэпсэтэн бараммын Туйаара советын иһиттим бу сүбэлээтэ бу академияны тутустаххына эрэ уонна хас сыр аайы туохтарыгар эфирдарыгар ийэм постоянно этээччи академияны эрэ тутуһуҥ академия успех вместе эрэ тутустаххытына киһи буолуоххут диэн. Вот ону истэмминчэ хайдах эбитий диэн бу үһүүрбэ 2022 сылтан эрэ бүтэһигин диэки араас туох да знактар киирэн барбыттара арай дуу диэбит курдук. Знактар биэрэн бардылар туохха Иркутскайга барыыга балга барыыга анонс бэрилиннэ туох короче приглашаем туохтааҥ диэн, короче, хамсаныаххыт, балгыһырыттаххытына эрэ туох улахан хамсаныы тахсыа, оннук-маннык иин диэн чэ анонс баата буолла. Мин эмиэ кулгааҕым таһынан иһиттим уонна хайаатым диэҥитии туохтаатым. Короче, табаар атыылааһыныгар кыратык охтон истим. кыыстара арай туран. Табаар ыламмын туохтаан заказтааммын атыылыыр курдук оҥорон истим. Онтон буоллаҕына хаһан буолуохтай сотору кэминэн туох чэ барбаппын Иркутскайга олох барбаппын баалгы баалгы чэ ол миигинэн хуох чахайыахтара оннук маннык иин диэммин бэйэбин уоскутунабын. Оннук гына сылдьаммын арай Табаарбын ыла туохха бардым, склад это били кэлбит диэннэр зоннаатылар, били атын табаар таҥас оннук маннык диэбит курдук да. Ону зоннаатылар, ону уруккуттан билэр иһирим этэ эһэ, дьиктибаай дии. Син биир бу туоҕум буоллаҕына, били кэлиэх ыйаахпар эбит, били академия сылдьар ыйаахпар атын уолунан бардым. Атын уолунан баран муммун аһырыттым. Диэн хайдаҕый? Мунан-мунан тэлимээттэн онон-манан хаамаммын арай туохха кэтиллэ түстүм. Оруобуна иннибэр буолаана хайда эрэ ханан барыллыахтаах этэ диэммин манык токкуйдуу иннибэр плакат турар арай. Аахпытым туох диэнтэй били видео ыыппытым дии. Только чемпионы достигают высот индиэбит курдук. Индиэбит курдук этэ уонна туох диэнтэй туох эрэ туох диэн короче олоххор буолар момены мүччү тутума диэбит курдук хуруктаах этэ. Короче, һэ уонна эмискэ тура биэрдим уонна наһаа соһуйдум. Хайда-хайдаҕай диэммин олох ээ бу туохха баалга бар диэтилэр дуу туох сынаагый бу диэммин туохтаатым. Ол гынаммын ыллым уонна ол өйбүттэн таһаарбатым уонна тиийэн бараммын кэлэн бараммын Анялыын Зонаспыппыт Таня, кэлиий манна. Аһа. Зонаспыппыт анна туох диэн хайаат бэйэ-бэйэбитин олох туохтаһан биэрдибит. Мотивируйдаан киирэн бардыбыт. Давай бардыбыт, бардыбыт, бардыбыт диэн Аня туох диэтэ. Уонна хаһан? Мин эбэ, э уонна хаһан билиичиэбэ хоһоон баарбат да ким хоһоон этэй? Уонна хаһан кэлээ эрэ уонна хаһан олох олороору диэбит курдук да барытын ылсан исиэн диэбит курдук хаһан үчүгэйбэ хоһоон баарбыт да оннук диэн уонна хаһан десиһэн бараммыт үүрэн тиийэммин арай туохпун телефон бастаан хаһыстым хааспытым туох даҕаны уһуох скидкэйин уһуох барыта 15 30 тыһыынчанан көрөн турар эй ёшки бардах бара кэлэ 30 тыһыынча 30 буола вообще бара кэлэ 30 того стоит ли дии санаатым онтон буоллаҕына биир билэр аймах кыыһым буолла эттэ эти туохха буоллаҕына Алроса туохха таһаарбат диэтилэр онлайн көрдөрбөт диэтилэр скидкаларын субсидированный билиэтэ көрдөрбөттөр кассаҕа эрэ бардаххына онно билиэҕиҥ диэтилэр вот онно үүрэн киирдим оруобун онно туох оччоһума хаччылаахпын арай бары тоҥоһуллан биэрбитэ үүрэн тиийдим ыйыттым Онно субсидированнай туох биир эрэ билет турар арай 7 тыһыынча. Бара кэлэ 14 тысяча. Уу диэн бараммын сразу атыыластым уонна ылан көтөн хааллым Иркутскайбар. Көтөн күпсүтэ турдум. Тиийэм наһаа үчүгэйдик хата диэбит курдук бу туохха Академия успех вместе баар амбассадордары кытта биир дьиэ кэргэн курдук наһаа үчүгэй үөрэ-көтө сылдьан, бэйэ-бэйэбитин билсэн, барыта биир волнаҕа, биир долгуҥҥа сылдьар дьоннуун сылдьар наһаа дьол эбит олох үөрүү-көтүү, олох туоҕунан мнениебитин били биир темаҕа сылдьар буоллахпыт дии, ол кэпсэтэргэ наһаа үчүгэй, чэпчэки, түргэнник олох полуслово өйдөһөбүт иин диэбит курдук. Вот, оннук үөрэн-көтөн, аттаак баал бэйэтэ это вообще олох били омуннаабакка эттэххэ, чахчы киһини өрө көтүтэр, киһиэхэ балысхан үөрэх бөҕөтө биэрэр Андрей Шаура президеммит диэн сүдү киһи баар эбит диэн. Просто үс түүннээх күн олох туох диэбитий урут били Сылдьыбытым иһэ, только барыта көр-наар оннук-маннык иһин курдук этэ иһэ. Кыратык били шампанское оннук-маннык диэн үөрэ били туох этилэр иһэ, урукку туохтар событиеларда. Онно онтуттан чыҥхаатын арай. Иһэ. Тиийэммит буоллаҕына киэһэттэн саҕалаан түүннэри сарсыардааҥҥы дылы Сарсыарда алтаҕа дылы олорон туохтук киһи аны туран буолана шаура били энергетик таһаллыы ол маннык туохтаан олорор буум буум олох барыларга маны биэрэн олорор ээ ону хайдах киһи хамсаабакка да олорон истэр олох чахчы киһи туалеттыы да барбат эбит ол били бэйэтэ этээччи дии били выступайдыыргар туалеттыы да киһи миин көрүҥ эрэ хас чаас турабыный бу атахпар тураммын хас да чаас алталыы чаас тураммын хэттэлии 12 чаас хастан омуннаах 12 чаас выступайдаабыта дии кыргыттар ол тухары туалекка барбытын көрөн аһарбыккыт да уохтуй вообще мин көрбөтөм или уһуннук айылаах бэйти гипнозтаан эһэ ду хайдах да олох били маннык олорон иһиттим олох бэйэм даҕаны били туалеттыырбын да умнан тураммын били элиэппитин иһиибит биир уоспутун онтон биир уоспутун кедровикиммитин иһиибит уубутун дэлби иһэбит оннук гына гына аһаабаккабыт да улахан наады аһылыкка да наадыйбаккын чахчы клеточное питание он били клеткам наоборот диэбэхата үчүгэй баҕайы этэ чэпчэки баат үчүгэй бааты сылдьан уубутун умнан диэбит курдук оннук улахан мероприятие сылдьан бэйэбитигэр наһаа элбэх үөрэх бааты ылынным лично я да уонна бу чахчы олох улахан миссиялаах эбиппит бу Академия успех вместе наһаа үчүгэй бу портал баар оҕолор туох диэн урут если хэп урукку туохтарга сетевойдарга сылдьаммын если мин туоҕунан дэриэбинэлэринэн туохтарынан айанныы айанныыбыт туох баар били туох продукцияны тута тутабыт онно тиийэммит онно кэпсээн кырабыт ылбабыт баран аны туран үлүгэрдээх хаччыбатын төлүү төлүүбүт да били проездтарбытыгар аһылыкпытыгар хонорбутугар өрүүрбүтүгэр онтон манна арай дьэ өйдөөтүм һэ туохтаан бараммын. Киһи через проб ошибок диэн бардааны биирдэ өйдөнөр диэбиккэ дылы портал баар Академия успех вместе робот-портал диэн да онно киирэҥҥин туох баар презентации, туох баар үөрэх, туох баар анонсы, туох баар биллэриигин, туох буоларын, ханнык продукциялар тахсалларын, аны туран ол продукцияҕа клеточно доруобай эрэ буолааһын диэн буолбатах, аны туран буоллаҕына туох диэн киһи өйүн-санаатын сааһылыыр наһаа үчүгэй портал баар. Психологическай наһаа үчүгэйдик олох шоу барытын олох по полочка тук-тук-тук-тук уурталаан биэрэр. Мээнэ киһи буолбатах, олох чахчы айдарыылааҕа биллэр, айылҕаттан, үөһэттэн айыллан кэлбитэ биллэр, ол иһин киһи равняемся на таких, как Андрей Шаура, на наших менеджеров, да, ити Николай Турышев, оннааҕылар ити команда Академия успех вместе итинник миллионер, успешнай, муударай, өтө көрүүлээх дьоннор кытта равняйся гына сылдьарбыттан наһаа үөрэбин. Туох билигин иһин биир үөрэнэ сылдьан буо да, да били туох диэбиккэ дылы били бастакы хардыыларбын оҥоро сылдьабын. Онон улаханнык баалаабаккытыгар көрдөһөбүн. Уонна Света. туох диэн Света. ыалдьыттар а? Света. Онно Академия успех вместе үөрэнэргэр, үүнэргэр хайдаргар, доруобуйаҕын тупсарынаргар игин за это, за обучение долларового миллионера хаччы төлөөтүн дуу, суох дуу? Ни копейки, дорогая, ни копейки. Вообще урут хэп урут туохтуур этим, короче, ити үөрэхтэргэ наһаа тардыһыылаах этим хэп, тугу эрэ билбит көрбүт киһи, тугу эрэ бу туох уопсайынан бу баай дьоннор туоҕу билэннэр бу маннык тахсалларый диэн да, туох секреттаахтарый, туох билиилээхтэрий, көрүүлээхтэрий диэн да, ону билэ сатыыр этим. Ону араас ити туохтары атыылаһар этим үөрэхтэри да үөрэхтэри уонна улаханнык чабас бүттэ онон бүтэн хаалар этэ уонна атын даҕаны иһирдэргэ бараммын Дьокуускайга Москваҕа игин Екатеринбург игин куораттарга улахан туохтарга сылдьыбытым ол хаҕана да маннык үөрэхтэргэ улахан хаччыны төлөөн туран уонна улаханнык тахсыбытым көстүбэтэҕэ онтон академияҕа уже дьэ биллэн эрэр. Биллэн эрэр, ол иһин туоҕа махталым муҥура суох диэбит курдук да. Уонна этиэхпин баҕарабын, дьэ бу 52-лээх мадама сааһырдым диэн олоххо ханаммаппын благодаря клеточному питанию да. Уонна буоллаҕына бу саҥа технология таҕыстылар дии, сибирские технологии. Көрүҥ эрэ кыргыттар, бу уолаттар, кыргыттар, көрөн кэбиһиҥ, тыҥыраҕым эдэр эрдэхпит хас сааспыт 30 сааспыттан маннык уһуу илик. Барыта слоис гына-гына тостон иһэр этэ Онтон буоллаҕына, били туохтааммын били тыҥырах оҥотторбут онно вообще иэдэйбитэ кэбирээн, тостон, он били мин натуральнай өлүүм да, оннук маннык укуолламмакка бэйэҥ натуральнайынан сылдьан Хорохто Света, укуоланаҕын ду хайдах дуу, хайтын кырдьыбаккын ди, хорто кырытыннар аһатыыллар да. Ону Уох, это мое клеточное питание. Уонна гимнастика от Шаура, хассыадаайы, уугун дэлбиһэҕин, хырайын машинкаламматын курдук дэлби уу иһэҕин. Уонна правильный ЗОЖ, да, здоровый образ жизни. Уопсайынан киһи дууһата туохха баарый? Храм бу дьиэм буоллаа дии, бу временно уларсык бу дьиэ бу туохпун кэтэһэддьабын да, бу дьиэбэр дууһам олорор да, бу если туохтан эттэххэ били буквально буолбакка туохтаан диэбит курдук да. Бу храм нашей души да, Ол храммытын биһиги буоллаҕына хайдах гынабытый үттү мээнэ дьэ бүттү аһаан дэлби кэбирэтэн дэлби ол били истиэнэлэр туохтар барыта кэбирээн барыта уһууллан туохтаан киирэн бараллар да бата ыһыллан тоҕуллан диэбит курдук да он ол иһин биһиги храммытын постоянно ремоннуу гына сылдьыахтаахпыт ол аата Сөптөөх аһылыгынан аһаан, сөптөөхтүк көрүнэн-истинэн, хаамай бу муос да мэйии үлэтэ туоҕу барытын били этэллэригэр дылы человек может все диэн дии этэллэринэн. Кинигэлэрин аахталаабытым, гыммытым, диэн араас лицейгэ сылдьыбытым. Человек может все, ол гынан баран онтубутун сатаан то 100 бырыһыантан биирин туһанарбыт туһуоҕа дуу, ноль сыалай хас эрэ хас эрэ бырыһыан туттарбыт буолуо. На самом-то деле киһи кыаҕа наһаа улахан эбит. Ол иһин билигин бу академия кэлэн дьэ хараҕам аһыллан, дьэ өйүм ханаам хааһыланан дьэ туохтанан эрэбин, бэйэбин сааһылаан эрэбин диэбит курдук да. Чэ наһаа элбэхтик хаҥаран хаҥардахпына бу күн бүтүөм суох. Ол иһин а? Онтон по здоровью туох результаттардааххытын кылгастык аха как было и стало диэбит курдук ону билигиннэр хаҥайын дьоннор бааллар баалар истиэхтэринэ пробиһэ а так хаҕаннар билбэттэр булааттааххын аха Туох диэн, короче буоллаҕына, киһи күөрдун сааһын туолла даҕаны маннык кымык курдук туоҕун барыта ыһыллан тоҕуллан киирэн барар эбит. Ыһыллан тоҕуллан диэн буолбата били доруобуйаҥ өттө айгыраан били уһун баран киирэн бараҕын бу уже били эдэр эрдэххэ ман тахса онто уже хааһырдыҥ даҕаны 25 сааскыттан уже ити академия этэллэрин курдук 25 сааскыттан уже кырчан киирэн бараҕын табаарыстар. Эдэр бүттэн наһаа үөрэ көтө сылдьымаҥ ту-ту-ту. Туохтан 25 сааскыттан уже кыра-кыратык уже били хайаан киирэн барар эбит. Ону буоллаҕына время от времени били эрдэ кэлбит билиҥҥи ити академия кэлбит эдэр оҕолорун наһаа хайыы саныыбын били по белому били туох баар ымсыырабын һэ тоҕо диэтэххэ эдэр эрдэхтэриттэн бу клеточное питаниены эрдэттэн билэннэр уже сааһыланан киирэн бараллар бу да наһаа били улаханнык ыыппаккалар но мин буоллаҕына хайдах диэбитим түрдун хааспыттан наһаа ынырыктык буоллаҕына хиспинэн охтаҕаллым олох вообще туохтуу этэй били ынырык баайдык курбуулуу ыалдьан вообще ыһытан турбат буолуохпар дылы били кэргэним тардан туруоруо дуу хоннук ыалдьар этэ эһэ Оннук хайа бу тугуй диэммин балыыһаны вообще ырааҕынан кыйар киһибин улаханнык эрэ били хаамай-хаамай били крайний эрэ случайга диэбит курдук хайыыр бараҕын буо дии. Ол иһин барбаккабын хайа маннык гыннахпына хайа балыыһа киһитэ буолабын дии диэммин кинигэннэн йоганнан иэн дьарыктанаммын гимнастикалааммын иһин биир бэйэтин биллэрэ турбута сөп сиһим уонна туоҕунан хобулуктаах хоппуосканнан халтараан хаас баран иһэммин наһаа улаханнык охтоммун бу тобукпун хаанныктык иэдэппитим олох һээп хаамыһуох бардылы. Оннук гынан аны туран буоллаан страшная аллергия, табаарыстар. Вообще һырайбыттан бу оройбуттан саҕалаан төбөм бу атаҕым туоҕар пят бар бас буола хаалбытым вообще били стресс бөҕөтө хаайдаҕа дии депрессия стресс бөҕөтө били туох бөҕөҕө киирэн бараммын онтум иһин биир ханныһытыы бэйэбэр дьапталлан сылдьар буоллаай онтум иһин барыта биэрэн вообще барыта аллергия буола хааллым Оннук гынаммын бультуярабын буламмын гынаммын клеточнай заказтыы охсоммун аһааммын гынаммын арай өйдөммүтүм туоҕум сиһим ыарыыта ааспыт онтон өйдөммүтүм тобугум ааспыт онтон өйдөммүтүм бу хайа аллергиям ааһан эрэр полностью туох диэн дьэ киһиэхэ и врагу не пожелаешь диэбит курдук ээ ити аллергия диэн страшное дело уопсайынан ыарыы диэн барыта куһаҕан буоллаҕа дии вот оннук курдук аны туран буоллаҕына мин балыгы просто төһөбүлүүбүн олох били туох курдук Люда истэҕин биһи эдьиийбит Людалыын буоламмыт иккиэн мяу диэбит кудула балыкка түһэбит били туохха күһүөрү буоллаҕына туох игин тугун ок хайааһыныгар кыргыттар бэйэ балтыыбыт уонна туохха биэдэрэҕэ диэн били туустуу түһэн бараммыт чиккэйдэраан лап сиэ да сиэ туохтар курдук сразу оо дьэ онтон минньиэс туох да хуон курдук ээ ону оннук сии от ол барыта паразит буолар буоллаа дии туох аанньа буолуой ол хиикэйдии туохтуу бартын ол туохтуу сылдьыбытын искэр киирэн барта имби паразит арай буоллаана клеточный бин хиэтим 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 арай биир үтүө күн хассыарда арай туалетта олордум извините за подробности хайдах баарынан туалеттыы олороммун хайдах дьикти баай состояние иһэ онтон онтон туалеттаан бүтэн хайда хайдаҕай диэн бараммын унитазпын өҥөйөн көрдүм. Арай доҕоор, били үөннэрбит, көйүүрдэрбит кыймаҥнаа сылдьаллар эбит. Сразу туохтаатым Һы, һиргэнэ-һиргэнэбин туохтаан бараммын хайгыы түһэн түһэн бараммын туохтаатым хацка түһэрэн ыллым уонна Туйаараҕа ыыттым. Туйаара көрүү үөннэ таҕыстылар дии дьиэммин һэ. Уһуннуун кылгастыын бары онно сылдьаллар эбит. Аны ваа диэн Туйаара эмиэ дьөһөҕүй махтайыба буолла. Ону ылам группаҕа ыыт диэтэ һэ, ону группалан ыыттым. Ээ, Туйаара ыытта бастаан. Туйаара ыытта бастаан. Ыытабын дуо диэн көҥүл баран. Онно көрөн баран дьэ һуу-һаа туох бөҕөтө, аймалҕан бөҕөтө ону буланна аны туран ол группаҕа ити ауфпутугар туох баар эбит кыргыттар бааллар эбит атын туохтан компанияттан не буду говорить какая диэн курдук да ол хацка онланнар аан дойдуну биир гына ыытан кэбиспиттэр бу биһиги продукциябытын сиэн бу маннык тахсыбыт диэн Короче, үөннэм көйүүрдэрим бу аан дойду аатырдылар. Уонна туох ол миигиттэн таҕыс миигиттэн таҕыста диэн буолбатах ол ыыппыт киһи бу миигиттэн маннык үөннэр көйүүрдэр бу биһиги продукция атын компания продукция иһэн таҕыстылар диэн ол мин үөннэрбин ыталаан кэспиттэр бу. Вот оннук эҥин араас эмиэ даҕаны туох диэбит курдук эмиэ да көрүдьүөс эмиэ да киһи хонньуйар диэбит курдук случайдара бааллар. Вот билигин буоллаҕына марафоҥҥа кытта сылдьабын туохтаан диэн Пошагово Хайдарга диэн буо. Онон буоллаҕына бу хаастан саҕаланна этэй туохпут марафоммут бүгүн хаһыс күнэй кыргыттар? Бэһис күммүт да? Алтыс күммүт дуо? Бэһис күммүт быһылаах этэ. Да, Аня, хаһыс күммүт этэй? Уһат чыһылаттан саҕаламмыта короче. Уонна по сей день билигин, конечно, миэхэ системнаһым тиийбэт этэ, постоянством суох этэ, туоҕум ыһыллан-тоҕуллан кыратык били фокус суох диэбит курдук, били һуу-һаа диэбит курдук онтубун көннөрө Именно бу марафоҥҥа олох бэйэбин хомуна тардан биир результат ыларга сыалбын-сорукпун көрөн бараммын түһүнэргэ диэн соруктаах бу кэллим. Уонна дьоҥҥо дьоҥҥо туһалыырга үтүөнү баҕарартан туох үчүгэй баар буолуой? Иһин биир биһиги дьон ортотугар сылдьабыт, дьон ортотугар социум буоллахпыт дии, туох социальнай дьоммут хоҕутохтуу сылдьыбаппыт, онон дьон ортотугар сылдьан доруобай общество ортотугар сылдьар үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Онно көмөлөһөргө билигин улахан билигин миссиялаахпыт. Вот. Миигин кытта түһүнэргэ сөбүлэспит, наһаа үчүгэй олох активнай ба позициялаах бэйэм курдук эмиэ туох баҕай киһи, сырдык баҕай киһи Александр баргын доо? Баарбын, баарбын, дорооболорум. Аха. Александрга Мирнэй куораттан дьиктибаати көссөн турардаахпыт Александрдыын эмиэ туспа историялаах, эмиэ кыратын билиһиннэрэн ылыаҕа. Туохтан Александр туохтан предприниматель. Дьэ хайдах эбитий? Сирдээҕи бизнес уонна бу онлайн бизнес Бу хайдах бэйэ-бэйэлэрин кытта хөп түбэһэллэр дуу или чыҥха атыттар эбит дуу? Ону баһаалыста Александр бэйэҕин билиһиннэр, холбон дии. Сөп аһа. Истэҕин да? Истэн, Иһиллэр? истэ иһиллэр Аа. аһаа, чэ. Сөп аһа. Туох том тобу эмиэ бастаан туох диэн кэсэппиппит диэтэххэ Светлана туох диэбитэ миэхэ продукциян холобура туох миэхэ холобура туох этэ били постоянная хроническая усталость диэн курдук этэ ол иһин былааны оны эттэҕэ бу продукциям холобура энергия биэрэр диэбитэ холобура Ону бии холобура мин энергияны тоҕо ылбаппыт диэн толкуйдуур этим, потому что били биһиэхэ туохпут күммүт күммүт игин кыратык тыгар диэбэт, ол иһин ити били витамин D3 игин диэбит тема омега игин омега D3 игин диэн ити туохтар туохтар бааллар дии ити эмиэ витаминнар диэххэ сөп дуо витамин С игин холобура ону оннуктар иһин принимать диир этим холобура били иһин миэхэ хайдах усталость курдук буолааччы утуктуу сылдьар курдук иһин диэн баар этэ энергия тиийбэт курдук ону ол. Ким ол иһин былаан ол Светлана бу продуктаны боруобалаан көрдүтээри уонна токуйдаан көрбүтүм аһаа отон мин именно энергиялар курдук чахчы тууба иһиир кыахтаахтым чиэһинэ этэх туу тууба ону маны дьэ билбэт туохпун гынан мин эмиэ били эмиэ даже ол туһугар рискуйдуур да кыахтаах этим диэххэ Инньэ гынаммын оннук туохтуурга хаҕаламмытым иһэргэ диэн буолбута. Онтон өссө бастаан туохтаабытым ыйыталаһар бу хайа хайдах действиетэгин диэн ону эмиэ хайдаары куһаҕан утуйам диэн диэн буолбута. Ону улаана аа оччоҕуна оттон туох баар диэбит. Уонна ити били көрөттүүбүн ити отзывтарыгын онно ити эбэһэ совместно холобура элевейты холобура акселер 8 диэни кытта иһэҕит диэннэр этэллэр этэ оччоҕуна өссө күүһүрэр диэн холобура действиетэ. Аха, ону ылан туохтаан испитим. Онтон доруобуйа барыта бу диэн эттэххэ, аха, энергия киирбит курдук буолла, потому что, блин, көрөбүн, ити миэхэ, били, умные часы бар дии. Умные часы, онно холобур, урут холобур, 5-6 эҥин эрэ чаас утуйар буоллахха да, блин, отой аһара даже бараҥаалла быһыылаах, 8-9 чаас эҥин утуйабын, короче, 9 чаас эҥин буолаалар, хүрэ диэт, отой иэдээн. Обычно оннугу мечта диир эрэ этим, один 9 чаас тоҕо эрдэ диэт, блин, ол иһин буоллаҕына эти утуйар өттүм темата угунан барыта бу туохтаан иһэн аҕалаабытым холобура этан иһэн аҕалаабытым диэххэ вот клеточное питание диэн батта питание ол иһин былаана тобу хүт балта стикаптан илэбиэтти онтон былаана туохпунан это капсулабынан көрдөхпүнэ акселербин холобура о эти фиолетовая и вон эти туо маҕан капсула диэн икки капсуланы иһэбит онту былаана 11 хонук истим. Холобура, билигин көрөбүн эмиэ бу утуйан турдум, бүгүн туохтаан турбута, конечно, выходной диэн былаан 9 чаас холобура утуйбуккун диэн чарыйым этэр холобура. Вот, онон нормально туохтар уонна бэйэм туохпар итинник туохтаан айан хаҕалаабыппар ити холобура били жировиктар диэн баар буолаллар ити онтум холобура кыччаатар онон холобура жировиктарта хаҥалааччылар ону бэйэм ити холобура били туох диэнинэн били били шприц иҥнэтэ иҥнэтин били ыламмын онкабынан бэйэм урут ылар буолар этим уонна били туохтаан ааһааччым онтон обеззараживайдааһын оннук этэ блин былаана бэйэтэ отон это почти хуох буолаабыт диэххэ сөп вот онон ити бастакы туохтара утуйар өттүм үчүгэй буолла диэхпин баҕарар уһуннук утуйар буоллум диэхпин баҕарабын То есть даҕаны уонна туох ааска улаана боруобалатан көрбүтэ Светлана тугу боруобалаппыта кедровитин кедровитин пуллаана туох кинимиэх үс капсуланы биэрбитэ онно ити профилактика буоллаҕына профилактика буоллаҕына күҥҥэ биирдэ иһиигин диэ это күҥҥэ по одной капсуле три раза в день диэн ону туохтаабытым Ону сразу, сразу эффегин сразу биэрбитэ били хадэр кожаҥ били һымнааса буолаата как у младенца диэби курдук. Буолаалбыта бастакы онтон бүтэ аллаа деп вот и все блин пока старый дед короче говоря пока туохтаммакка сылдьар. Ол өттүгэр пока бу туохтуу сылдьабыт атыылаһарга блин тем более акция турар диэн Ыллыахха наада. Конечно, аҕыйахпаабит, потому что эти биир өттүнэн холобура отучча штуканы ыллахпына ити профилактика курдук буоллаҕына уонча хору биир отучча штукан уонча эрэ хонук барар эбит. Ол аата холобура профилактика буоллаҕына икки иһиэхтээбиккин оччоҕуна получается алта блистер ылыахха наада курдук буолан таххар эбит. Онон туохтаах ону ити хаҥатынан этон туохтар ити амбассадордар иин этэллэринэн били түргэнник бүтэр диэннэр эмиэ били флакоҥҥа 6 устууккалаах флакону оҥоруохпут диэн этэллэр да онно үчүгэй онто үөрдэр өссө сыанатынан итинник хаалар эбитэ буоллар 2 тыһыынчанан хааларбыт вообще вообще үчүгэй буолуо этэ чаҕылхай буолуо этэ вот оннук диибин онто бу хаҥа туохтуу сылдьабын инньэ гынан отон впечатление үчүгэй аха вот инньэ гынан отон ким бу Света эмиэ отой умайа сылдьар киһи Инньэ гынан умайбатта киин уматар быһыылаах диэхпин баран Уонна үчүгэй диэн билигин туох бу билигин хаамай билигин вируснай ыарыы туохтаан турар вируснай ыарыы киирэн турар бу биһиэхэ олохпутугар инньэ гынан ити дьоннор холобура ити элевейтигин туохтуу хииһидьибит дьоннор үксүлэр этэллэринэн отой туохтук аһардаллар эбит ымнаҕастык хорохторун даже билбэккэ да хаалаллар быһыылаах. Онон билигин кырдьаҕастар игин бары кыран кылаан отон мөлтөҕүн оҕус доруобуйалаахтар отон улахан наадалаах тема быалаах, потому что блин уонна ити вируснай ыарыылар киирэн турдахтарына отой итини иһиэххэ наада, практикалыахха наада, короче иһиэн аҕалыахха наада диэбиттэ дьоннор уже иһиэн аҕалыахтара наада дии саныыбын. Тем более кырдьаҕастарбытыгар эмиэ кырдьаҕастар эмиэ ынырык ити бастакы ити потокканы атаан тулуйбалыкканы ынырык элбэх киһи бу дойдуттан бардылар дии саныыбын. А так ити эрдэттэн итинниги принимать игин сылдьыбыттара эбитэ буоллар, холобура бу элэбиэти там кедровитинигин оччоҕуна тулуһуо этилэр дии саныыбын. Ол иһин былаана бу хаҥа продукцияҕа барытыгар чиэһин эттэххинэ улахан респект, тоҕо диэтэххинэ ити хаҥа продукция киирэринэн дьоннор үчүгэйдик билбэттэр. Аны биһиги оттон бу хаҥа туохтаан амсайбыт дьоннор өссө даҕаны оттон блин былаана бу кедровитин өссө иһиэхпин баҕарар этим. Кедровитин деген туохтаатахха барыта өссө үчүгэй буолуо диэн доруобуйа. Оннук чэ пока ити курдук. Александр сирдээҕи бизнес тутар ону хайдах дии санааттыҥ академияны Академия успех вместе порталы уонна ити сир бизнеһин кытта бу телефон тута сылдьан бизнес веди гынар хайдах буолуой эмбэйэн көрүүгэр? Оттон Отон интернет холобура интернет маҕаһыын курдук буолар дии. Интернет маҕаһыын ото ти уна шоуригин этэринэн ти бэҕэ туспа маҕаһыын астыахха тиийин диэбитэ дии. Отон оннук буолаабыта үчүгэй бо дьиҥэр туох даҕаны улахан вложение таһуох, вложение таһуох холобура вложение таһуох киирэҥҥин холобура отон үчүгэйдик отон үлэлээн бэйэҥ туохтаргын ощущениеларгын бэйэҥ туохтаргын дьоҥҥо барытыгар тарҕаттаххына оччоҕуна барыта онтон ити биһиги туохпутунан биһиги хитиммитигэр киирэн онтон онтон атыылаһа турар иҥ дьоннор буоллаҕына атыылыыр буоллаххына оччоҕуна оттон отой үчүгэй дохуокка киириэххин иһин дии санаатым. Тоҕо диэтэххинэ отон холобура ити бу хиэр өттүнэн диир буоллах ото чисто аһаҕалыы аҥардаххына хиэр өттүнэн холобура ити продукциянан дьарыктанабын. Холобура итиннэ холобура улахан вложение наада уонна ынырык туохтаах тема короче там партия баар тема маҕаһыыннар элбэхтэр инньэ гынан туох да туга суох улахан барыта баар, ол иһин булаатан кыралаан барыта туохтуурба дии. Ол гынан баран это типа холобура бу хаҥа туох продукциян холобура бу интернет тем более хаҥа продукциян холобура хаҥа продукта уонна отой наадалаах продукта итинэн холобура бастакыттан киирэн хааллаххына отой ити ити биһини үөрэтэллэрин тем более бесплатно үөрэтэллэр да бесплатно үөрэтэллэр тем более ити хайдах атыылыырга хайдах туохтуурга хайдах киирэргэ хайдах регистрациялыырга хайдах атыылыырга оччоҕуна отой үчүгэй бизнес буолар кыахтаах дии санаатым холобура туох кэннинээх ханнык баар киһи даже ханнык баары туохха олорор киһи ханна да хамсаабакка эрэ ханнык баары точка земли сылдьан может зарабатывать деньги диэн курдук буолан таххар без всяких вложений улахан вложение того диэн этэ барыта бээтиттэн тутулуктаах хайда кэпсиириттэн хайда туохтууруттан грамотно оҥороруттан курдук. Сөп, Александр, махтал. Кэпсээбиккэр, кэпсээбиккэр, бэйэҥ санааҕар эппиккэр. Тоҕону үлэлиибит бу Александр. Вот. Аны то уонна билигин бэйэҥ этэрин курдук да, лихие 90-е ыччат диэбит курдук да, урут наһаа олох били через огонь и воду ааспыт буоланнар, наһаа, конечно, кэбирээбиттэр билигин. Ол хаҕынааҕы бизнесмен уолаттар, ол били туох диэн комиссарнар диэн этэ да, бэйэлэрин ыараханнар онон сүгэн көтөҕөн, онон-манан сылдьаннар, киирэннэр тахсаннар араас бандитскай диэбит курдук туохтара ааһаннар, билигин наһаа улахан доруобуйа улахан охсууну ылбыттар. Билиҥҥи били ол тоҕуон сылдааччыт уонна иһэн-аһаан табахтаан диэбит курдук да о иһин биир ол ханна барыай бар тохсуу бөҕөнү биэрдэҕэ дии. Ол иһин Александр итини наһаа өйдүүр уонна бэйэтин көрүнэрэ олох уважение уонна олох снимай шляпу диэбит курдук. Вот. Билигин эһиги иннигитигэр Иннигитигэр Анна Кононова туох эмиэ Мирнэй куоракка олорор, үлэлиир-хамсыыр, дьиэ кэргэн амарах ийэтин, баһаалыста Анна, АЛРОСА компания үлэһитэ. История успеха, Анна, пожалуйста. Дорооболорум. Хас бириэмэ аҕыйах хаалбыт эбит дии, кылгас соҕустук. Анна диэммин Кононова, Миирнэй куоракка олоробун, үс оҕолоохпун. Туох диэххэ эбий Хайдах Академия успеха кэлбитим диэн да. Мин былаана год назад сыл анараа өттүгэр күһүн этэ, 21 году буолла. 22 этэ. 21 году эбит күһүн. Тодоробиямнан кэлбитим мин, үгүс киһи курдук. Улаханнык алдьабытым. Онтон Онтон буоллаҕына буоллаҕына Постоянно постоянно көрдөнөр этим. көрдөнөр этим. Маннык организмын бөҕөргөтөр курдук дьоннор ону маны иһэллэрин истэр буоллаҕым дии. Ол-бу добавка ону маны тугу да испэт этим диэки, тугу да көрүммэт этим диэххэ сөп бэйэбин. Ол иһин били организм ону били айгыраан барбыт быһыылаах. Ол иһин били олох улаханнык ыалдьаабытым. Онтон ол интернет көрө сылдьаммын, интернетинэн көрдөнөр көрдөнөммүн ол Инстаграмҥа эмискэ Туйаараны булбутум. Прямой эфир ыыта Ону кинини истэммин, кини тугу кэпсиирин истэммин, били добавкаларын иһин хайатаан дьэ өйдүү өйдөөн истэммин сразу кини инстаграмыгар подпискаланан хайаан кини туохтарын көрбүтүм уонна академияны билистэҕим дьэ оннук. Сразу Туйаара тахсаммын сакаастаммытым уонна бу Ровно январьтан эбит сылын заказтанаммын уже начала принимать ЛФ уонна Экселлер начала. Онно уже иһэммин постепенно уже саас где-то саас уже нормально буолбутум доруобуйам. Онно постепенно олох улучшение кэлбитэ. Уонна бу баччааҥҥа дылы этэҥҥэ Тү-тү-тү олох обострение буола иликпин. Онтон наһаа махтанабын киһиэхэ. Уонна буоллаҕына туох диэн этиэхпин эбий? Уонна баалга баран кэллим өссө Иркутскайга буолбут баалга. Эмискэччи баһаарынан баран кэлбиппит, бу Мирнэйтэн Светалыын баран кэлбиппит. Мин икки күн буолбутум, биир тренингэ, иккис тренингэ сылдьыбытым уонна баалга сылдьыбытым. Аха, ровно чүүчүлкэ билиэтим чүүчүлкэтэ олох оннук тренингэ сразу с корабля на бал, онтон бал балтан сразу самолет көкөппүтүм диир, төннөн кэлбитим диир курдук. Оттон ол икки хонукка баран кэлбиппин олох кэмсиммэппин. Хайдах били туох диэххэ Сетевой маркетинг, сетевой бизнес бизнесменнэр хайдах үлэлииллэрин били көрөр туһуттан интэриэһиргээммин барбытым биирдэ. Хаһан да били сетевой бизнеһинэн дьарыктамматах буоламмын хайдах. Аһа. Уонна туох диэхпин эбий? Оттон уонна бу Академия успех вместе бу здоровый образ жизни наһаа хайыыр эбит уопсайынан. Киһини интэриэһиргэтэр. Хайдах сөпкө маннык олорор туһугар диэбит курдук да киһини дьоннору алдьархайын хайыыр эбит агитация диэбит курдук хайдах сөпкө үөрэтэр тренинг барыта хайдах олорор туһунан үөрэтэр диэбит курдук. Аһа, өрүһүм бу академияттан сылдьыахпыттан ыла иһин бэйэбин көрүнэр буолан эрэбин диэхпин баҕарабын. Даже туохтарга сылдьар буоллум ити спортзалга сылдьар буолтум. Нэдиэлэҕэ үстэ сылдьабын биримээнэ, бассейҥҥа сылдьабын. Урут-урут оннуктарга олох сылдьыбатым. Хотя могла ходить да, ону олох сылдьыбат, наадыйбат этим хайда эрэ. Онтон быйылгаттан ыла олох оннукка интэриэһиргээн тураммын сылдьар буоллум. Били доруобуйатын көрүнэр туһуттан. Тоҕо диэтэххэ Академия успех вместе ол туһун элбэҕи кэпсиир, үөрэтэр. Тоҕо клеточное питание. Алдьархайын киһи организмын хайыыр, укрепляет эбит диэн по себе олох биллим ону диэн этиэхпин баҕарабын. Ону оҕолорбор даже ити грекки сылан иһэрдибитим иһэрдэн иһэллэр, алдьархайын сөбүлүүллэр онно. Уонна бу билигин туох Сибирские технологии туох кэллэ дьэ, саҥа өссө продукция. Бу маны билигин эмиэ пока мин бэйэм боруобалыы иликпин. А так боруобалыахха наада этэ дьэ тугу кедровитинтэн саҕалаан. Мгм. Эмиэ үчүгэй продукция баһылаах. Онон үлэлэһиэхпит. Уонна Академия успех вместе кытта барыгытын ыҥырабын. Санаан бүттүм да? Махтал Аня, биһи Анялыын дьэ балга мине аатыттан сылдьаммыт эми улахан туох ыллыбыт опыт даҕаны уонна итинник успешный дьон ортотугар сылдьар олох чыҥха атын эбит. Атын өйдөөх-санаалаах, олох били маннык этэллэрин курдук уусканан көрбөккө үлэ, дьиэ, дьиэ, үлэ сылдьыбакка өссө аан дойду бу били туох диэбиккэ вселенная өссө улахан возможность арыйан биэрэрин ити дьоннорунан көрөҕүн. Да, амбассадор Амбассадор Академии успех вместе. Уонна бу туох диэн Success Together диэн интернет-маҕаһыын аһыллан эрэр. Бу манна сибирские технологии, Сибирия диэн да сибирские технологии туохтарын сиэйдьэбин билигин. Просто үчүгэй. Хаамай тапталым диэн бу кедровитин. Бу маннык капсулалар иһигэр буоллаҕына туох баар кедр арыыта баар. Не только кедр арыыта да, өссө хаамай крутой крутое диэн дигидрокверцетиннаах иһигэр туох диэн Уопсай туруккун бөҕөргөтөр, энергия биэрэр эбит, миэхэ ону биллим да бэйэбэр. Уонна бу тыҥырахпын эттим дии, тыҥырахпын көрө-көрө астынан просто астынабын уонна булһатыат ону-маны кыһыйабын, онтугу эрэ маннык ылабын индия тыҥырахтаах буоламын ол астыныы бөҕөтө. Уонна кожам просто үчүгэй туох увлажненный баай буолар эбит кожаҥ да уонна били холобура улахан даже били ити Академия успех вместе балка сылдьаммын наһаа улахан олох ыйааһыннарын түһэрбит дьоннор бааллар. Тоҕо диэтэххэ били барыта сааһыланан биэрэр буон. Ити атын компания ырыараҕа ырыарда туох индиан буолбатах. Именно бу клеткаларыҥ сөптөөх аһылык ыланнар сөптөөх ыйааһыҥҥар киллэрэн биэрэллэр. Ырыган аһара хатычча хатаҥаабыт дьоннор үчүгэй баатык эттэнэн бэйэлэрин сөптөөх эттэрин ылаллар. Онтон ыйааһыннаах дьоннор бэйэлэрин олох маннык туохтук бараҥаалбаккалар үчүгэй баайдык били сөптөөх доруобай ыйааһыҥҥын биэрэр именно. Вот. Бу кедр арыытын онно күтэһиибин бастаан ой наһаа үчүгэй амтаннаах. Били оҕо сылдьан Ойуурга сылдьаммыт хайыыр этибит били мас сымалатын хаппыт мас сымалатын хастааммыт ыыс оҥостон иһиир этибит. Аһа мас ыаһа. Онно холно майгынныыр наһаа үчүгэй оҕо амтана просто үчүгэй кедр амтан туоҕа тайҕа амтана туоҕа сразу олох тайҕа били мощь диэбит курдук били сила мощь тайги диэбит курдук олох киирэр эйиэхэ. Киирэр уонна хайыыр Хаҕа капсулата буолла глицерин, үһүгэр буолла кедр арыыта. Онно араас блядь, именно аныгы технологиянан оҥоһуллубут араас били эбииликтэрдээхтэр. Эбииликтээх онтон көбүһэбин сарсыарда бас уу иһэбин, элиэппин иһиибин, эрэккэлиибин, шаурабын оҥоробун, онтон уон биттэн эмиэ атын гимнастикабын, это гимнастика диэн буолуо да туох йогабын оҥоробун, онтон Уубун игин, конечно, уубун олох туох курдук 2 литр олох күҥҥэ биирдэ иһэн кэбиһэбин. Аны туран уубун буоллаҕына биирдэ киллиргэччи испэппин, маннык бара кэлэ бу маннык бытыылкаттан ыламмын омурда сылдьабын. диэн. Ити хуруйал Гуля хуруйбутун курдук эмиэ сыалайа наука эбит уу иһэр. Ону били организм эмиэ оннук хайыыр быһыылаах иһин биир хайдары били кэлэ бара омурда сылдьан били киллиргэ чатаан испэппин мин. Ол иһин ити омурдан иһэр диэн ордук эбит. Уонна бу туон клеточное питаниебыт бэйэтэ даҕаны били хайыыр эбит, уу көрдүүр эбит. Организм уопсайынан уу көрдүүр эбит. Ол иһин үчүгэй баатык уу иһэҕин. Вот антуран дьэ билигин ким этэй? Люда кыратык тыл этэҕин да эдьиийим барахсан. Манна игирэм аҥаара баар. Игирэлэрбит биһиги 15 мүнүүтэ аҕа элбэх оҕолоох ыал истиҥ ийэтэ эбээтэ пожалуйста аҕыйах тылла этэҕин да Люда пожалуйста Дорооболоруҥ. Бу Светлана хайа дии санаабытым таах кэлбиппин быһыылаах. Вот бу продукцияны отоболтон буоларын быһыытынан почти что хайан олох иһиэхтээххин диэн акциянан продукция ылларан испитим. Отон аһа сэргээбитим, туох энергия чахчы биэрэр эбит уонна туох били харах хаамай өһөхпүтүм диэн харахпар туора манна халтаһа курдук баар этэ. Наһаа өр сылдьыбыта, сылдьыбыта туох баҕайыный, ыалдьарын ыалдьыбат эрээри манна кэлтэһэ курдук сылдьар. Онтон ити продукцияны испитим кэнниттэн Элиэв испитим кэнниттэн арай биирдэ өйдөөтүм онтум итэн аалбыт эбит. Ону наһаа өһөхпүтүм. Аһа уонна аа туоҕум атаҕым хотом атаҕым хотото хайдаары кууран иһэр курдук этэ. Хайдары хааһырдаххына иһин биир били хайыырбы киһи уолар диэн диэбэт да ону оннук буолла быһыылаах дуу дии саныыр этим бэйэм хайдары атаҕым хатыраан хайдары кууран эрэр курдук этэ онтон ол ону испитим кэннэ билигин нормальнай куурбута хаппыта сүппүт Уопсайынан наһаа үчүгэй продукция эбит диэн сэргээн сылдьабын. Бу эмиэ сакаастаабытым акциянан ол онтум кэлэрин кэтэһэ сылдьабын дии иһиэм ахан диэн. Вот ити кирдик. Чэ. Махтал, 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 Люда. Билигин кими ыҥырабын, аны саҥаһым Марта баргын доо, Марта. Саҥаһым убайым кэргэнэ манна баар буолуохтаах. Марта. Э, уоҕа эбит дии, киирбэтэх. Икки киһи өссө киириэхтээхтэр этэ даҕаны, үс киһи киириэхтээхтэр этэ даҕаны по этим по техническим причинам биирим биир улахан дархан этээччи Лариса Иванова эмиэ улахан ситиһиилэрдээх, эмиэ бэйэтин командатын эмиэ булунан эрэр, дьоҥҥо көмөлөһөн эрэр, саха культуратын туйгуна, Индия курдук элбэх регалийдаах именно Лариса Николаевна Иванова наһаа сөбүлээн эмиэ сиир клеточнайын уонна наһаа туохтуур туһалаата диэн махтала улахан. Бүгүн киирэн тиэхтээҕитэ даҕаны туох үһү оһуохайдьыт республиканскай туох эрэ оһуохай туоҕа буолар үһү флешмоба онно кыттар. Вот уонна булана мартам киириэм диэбитэ киирбэтэх. Антон Зинаида бааргын да? Зинаида соседкабын Зинаиданы ыҥырабын. Зинаида Зинаида баар да көрүөххэ эрэ. Уонна ыаллаһа олорор Зина эмиэ бу сибирские технологии диэн сиэн саҕалаата. Туоҕу элиэбигин урут испит үһү гынан баран дальше били дьон менеджерин үһүтэрэн тохтоппут. Аны билигин бу сибирскайын иһэн эрэр уонна эмиэ сэргээтэ. Эмиэ хакастаата, билигин хакаспын хомуйа сылдьабын уонна хобулунна даҕаны сразу ыытабын. Так, өссө ким баарый? Өссө ким хаҥарыан баҕарар табаарыстар? Ким баарый? Табаарыстар, миэхэ тыл биэрэҕит да? Обязательно, обязательно. Мин Так, оттон домашних условиях буоллаҕа дии. Аһа, ол иһин камерам холбуум эрэ. Дорооболорун. Аһа. Дьиэ-уот условията. Көрүҥ да оннук буолуо. Чэ буоллун хайдах баарынан уос-синан Туйаара Жиркова диэмин билбэт дьоҥҥо бэйэбин билиһиннэрдэххэ, туох дьоҥҥо дьон иннигэр хайдах бааргынан оттон көстүөхтээх, кэпсиэхтээх, ипсиэхтээх буоллаҕын дии. Манна туох да киэргэтиигин суох. Олох хайдах баарынан дьон иннигэр таххарбын сөбүлүүбүн. Тем более интернет через үлэлиир, интернет нөҥүө үлэлиир дьоннор оннук дьон довериетыгар уонна хайдах киириэххиний да холобура оҥосто оҥосто айан диэбит буолан хайда эрэ киһи наоборот тэйэр курдук саныыбын сөп. Ити наһаа элбэхтэ иһиттим Инстаграмҥа Туйаараны буламмыт, кини кэпсиирин истэммит, холбоммуппут, интириэһиргэппит диэн дии. Ону этиэхпин баҕарабын, холобура, маннык ити Света эттэ, үчүгэй баайдык барытын бу дьон туһугар үлэлиибит, хайыыбыт диэн да. Бу маннык баарын билэ-билэ хаҥарбакка-иҥэрбэккэ, дьоҥҥо эппэккэ сылдьар хайдах эрэ даже били образтаан эттэххэ преступление курдук саныыбын сөп. Уонна Светанаҕа махтанабын, Мирнэйдэргэ махтанабын. Света оттон син эрдэ интириэһиргээн бастакы боппуруостары иҥэрбиттэрэ эрээри ити бэйэтэ эппитин курдук араас сирдэринэн тэлэһийэн тэлэһийэн онон-манан эргиэн Вокруг да около сылдьан-сылдьан баран син биир академия кэллэ. Ити былааны мин санаабар туох кырдьык биһи академиябыт дьоҥҥо барытыгар туһалааҕын ити бэлиэтиир дии саныыбын сөп. Дьоҥҥо барытыгар наадалаах. Эн Африкаҕа олор, эн Саха сиригэр олор, дэриэбинэҕэ олор, Москваҕа олор, ханна Казахстаҥҥа олор. Хас биирдии киһини таарыйар тема доруобуйа уонна бу доруобуйа в широком смысле киэҥ киэҥ өйдөбүлүнэн, дириҥ өйдөбүлүнэн мэйии доруобуйата, ис турук доруобуйата холобура дьону кытта сыһыан, тулалыыр эйгэни кытта сыһыан да ону биһиэхэ бу барыта академиябыт наһаа үчүгэйдик хайыыр өйдөтөр, үөрэтэр, биллэн турар баҕарар киһиэхэ баҕарбат киһи хайдах даҕаны манна тыраахтарынан да соһон аҕалбаккын диэбит курдук уонна кыһалҕалаах дьоннор мин санаабар түргэнник ылсаллар, түргэнник өйдүүллэр. Аһа, тоҕо диэтэр киһиэхэ барытыгар доруобуйа наада, киһиэхэ барытыгар уйгулаах, быйаҥнаах олох наада. Буолаары буолан, биһиэхэ бу система подарок бэриллэр, бэлэх бэриллэр. Онон дьэ олох бу биһиги ити миссия диэн эмиэ ким Света эттэ дии, биһи миссиябыт олох дьоммутугар, сэргэбитигэр саха эрэ дьонугар буолбатах, уопсайынан дьоҥҥо барытыгар бу маннык баар, маннык дойду баар дьоҥҥо көмөлөһөр диэн наһаа элбэхтэ олох кэҕэ буолан этиэхпитин наада диэбит курдук дии. Олох кытаатын манна хаҥа ин киирбит дьоннор бааллара буолуо туох дьикти дойдутай барыта хымыйа буолуохтаах буор босхо туох да буолбат син биир олох подводные камни өйгүтүгэр санааҕытыгар көрдүү олорор буолуохтааххыт бу биһигини манна хымыйанан албыннаан тугу эрэ хайаары гыннылар игин диэн да оннук диэн буолбатах манна Чахчы бэйэҕит туһугар уйгулаах, быйаҥнаах, дьоллоох олохтонор олохтонуоххутун баҕарар буоллаххытына, наһаа туһалаах система. Баһаалыста өйдөөн-төйдөөн, бу кыргыттар, менеджердэр бааллар, кинилэргэ сибээскэ тахсан, тугун-ханныгын эһигиттэн биир хапыайканы ылбакка быһааран, кэпсээн, көрдөрөн, ыйан биэриэхтэрэ. Ону этиэхпин баҕарбытым. Аһа, уоннаттан кылгастык эттэххэ, мин бу эмиэ доруобуйабынан кэлбитим. Номнуо тоһотору 5 сыла буолар эбит. Аһа, уонна бэйэм икки үрдүк үөрэхтээх икки үрдүк үөрэх дипломнаахпын. Эмиэ Света курдук бу педагог үөрэх эйгэтигэр сүүрбэттэн тахха сыл үлэлээн бараммын, аҥардас бу манан дьарыктанан бу билигин дьиэбэр-уоппар түөрт оҕолоохпун, улахан дьиэ кэргэннээхпин. Инньэ гынан дьиэҕэ-уокка бу дэриэбинэҕэ Уус Алдан дэриэбинэтигэр олорон эрэммин маннык үлэлии олоробун. Олох тыыннаах туоһу буолабын һэп. Хайдах ол түргэн баайтык эстэн хаалар туох эрэ пирамида даҕаны туох даҕаны буолбатах чахчы манна олох киһи үлэлээтэҕинэ, дьоҥҥо үтүөнү баҕардаҕына, бэйэн эмиэ олоҕун тупсан киирэн барар. Доруобуйабынан кэлбитим, доруобуйам этэҥҥэ уонна барыта этэҥҥэ баран иһэриттэн наһаа үөрэбин, махтанабын айыыларбар, таҥараларбар уонна бу миигин итэҕэйэр, эрэнэр, батыһан иһэр кыргыттарбар кэҥээн иһэрбититтэн наһаа үөрэбин уонна барытыгар барыгытыгар махтанабын. Чээ. Туйааҕа мин эмиэ олох муҥурун если мин Туйаараны булбатаҕым буоллар, айыбын да диэбит курдук. Вообще билигин нүдьүрэн, вообще диэбит курдук олоруом этэ буолуо. Хата Туйаараны булан олох тапталым, махталым муҥура суох олох уонна, конечно же, Өбүгэ буоларын быһыытынан өбүгэлэрбэр, айыыларбар, үрүҥ аар айыы тойон таҥарабар олох махталым, тапталым күн аайы олох махтана сылдьабын. Күн айыы оҕолоро диэбиккэ дылы туоҕунан айыы суолунан, киэҥ сырдык айыы суолунан эрэллээхтик хааман иһиэххэйиҥ, доруобай эрэ буолуохха онно чэгиэн сылдьыахха, дьоҥҥо туһалаах буолуохха уонна кэлин кэмсиммэт курдук дьэ бу дьоҥҥо туһалаатым эбээт диэн анараа дойдуга айанныыр бу бу улассык кэлбит эппититтэн букатыннаахтык тэскилиир бириэмэбитигэр чахчы бу дьоҥҥо туһалаатым диэн да чэпчэки дууһалаах көтөр курдук. Оннук. Диэн уонна философский да киирэн бараар гынным. Оннук чахчы ол иһин туохтаан диэн этэбин да, сахам дьоно уопсайынан миигин билэр-көрөр дьоннор туохха бу академияны киирэн истиэххэйиҥ, Бу туох эбитий, тугу этэллэр-тыыналлар эбитий диэн киирэн истэргитигэр ыҥырабын. Бастаан истиҥ, сэргээҥ, тугу сииллэр эбитий, хайдах буолбуттарый, бу туойлаах аһылыгын сиэн бу маннык буолаллар эбитий диэн аатар хотя бы для интересу киирэн истиҥ. Онтон уже дальше тугу быһаардаргыт бэйэҕит быһаарыныыгыт. Вот, инньэ диэн тураммын, барыгытыгар махтанабын, олох бүгүн наһаа үчүгэйдик киирдигит, туохпар, видеочаппар махтанабын, таптыыбын, сырдыыбын, сыдьаайабын диэбит курдук. Уонна манан түмүктүүбүн эфирбын. Өссө төгүл махтанабын бары доруобай буолуохха, чэгиэн буолуохха, туһалаах буолуохха. Бүттэ? Махтал, Света, наһаа үчүгэй эфир буолла. Света наһаа үчүгэй махтал. Спасибо. Светлана, эфиргэ махтал.